Singing lamps, singing lights. You're dancing with me. Bây giờ hay được, bây giờ hay được. Và đó. นี่ก็ได้เล่นน้ำแล้วตั้งแต่ไปเดินนะ Because that the sugar song was very funny. You like sugar song? Because he's a middle-aged man and he goes dancing. Walk. Bye. Angela? Today I can swimming happy together. Happy swimming today, sure. And tan skin sure I think. วันนี้ได้เล่นน้ำวันก่อนนี้เฝ้านางเล่นวันนี้ได้เล่นละกำลังเดินไปจริงๆที่พักอะอยู่ใกล้แม่น้ำเบย์รีสอร์ทมันก็เดินเข้ามามันก็ใกล้แล้วออกไปปากซอยมันก็มีแฟมิลี่มาแล้วก็ร้านส้มตำร้านอาหารแต่เห็นว่าราคามันก็สูงเกินด้วยแต่มันเป็นแถบที่ราคาถูกสุดแล้วในสมุยนะ Holiday 2 weeksอะ I took a pee on the beach. You like sugar ไหม Sugar sis I hear was sugar a little bit sugar but you look police dancing in car funny Funny music though. like oh มาดามใช่ไหม and queen ใช่ไหม Queen. You can put maybeวันนี้ว่ายน้ำ swimming on beach happy holiday Happy holiday. have fun จริงมันก็เดินไม่ไกลนะไม่ถึงโลอ่ะจริงๆแม่น้ำน่าจะมีหลายรีสอร์ทมากมีทั้งแม่น้ำรีสอร์ทมันก็จะติดฝั่งทะเลเลยคือฝั่งหาดเลยแต่มันฝนจะตกเลยอ่ะ maybe it's I think you film anything, don't you? What? You film anything. what feel anything You film everything. I feel just push your eye Ask you. you handsome yes you're No. handsome I'm not filming things. โอเคเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันถึงละโอ้ยถอดเกือบก่อนเกือบคืออะไรไม่รู้จะเกือบอีก Where you go left or right Today. maybe left no right yeah right Left. left oh a little girl very lovely Let's go. nice view Go. Busy everywhere. ถ้าจะกินอาหารต้องไปทางซ้ายน่าจะมีอาหารแต่มันต้องน่าจะอยู่ไกลกับท่าเรือ It's on beach too can put for you What is gold showing this afternoon? I can't do it okay you can go maybe put a little You can do your filming. There's a beautiful backdrop if you go here. If you go here and film behind you. okay
You like tan skin? Right, if you sit up and take this behind you, it's a nice picture behind you. โอ้เดี๋ยวดิจะเปิดให้ดู Yeah take behind me โอเค เดี๋ยวจะไปดูข้างหลังกัน ท้ายของ Oh, so cute, so nice. Wanna see? You want I take out or not take? No. Sure, take out normal. Normal for swimming. Huh? Normal for swimming. Go, go, go. Go? Ah. Huh? Wear your shower cap. Put your shower cap on. Shower cap